Riikamusa kay Dios pa palabranta hangkunawan kuska. Si mananya ating kicho sayarite hinatiyan pa niya pasya. Pero tukoy sungkoy kiwan chaski kay Dios pa palabranta. Kay natamning con la autoridad del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo, el pueblo dijo, amén. Pues también yo procederé con furor, no perdonará mi ojo, no tendré misericordia, gritarán a mis oídos con gran voz y no los oiré. Mañana coso, taitan yapi. Taita Dios, hermanos, palabrante, kaisung kuchik machuray kuchung, abuy na tierra, amén, hermanos. Padre bueno, papá, hampang palabraiki. Tú eres dueño de tu palabra. Solo soy un instrumento, papá. Hamri mari, papá, iglesia aquí, man, Señor. Iglesia aquí, tal vez, papá, necesidad de tu palabra. Hamri papá, iglesia aquí, Señor Dios Santo. Imay na causas santa, papá. Imay na piensas santa, Padre. Pero papá, kay tu tayarima payay kuay kuya paikuta Dios Santo. Bendito Dios de la gloria, Jesucristo. Chaynanes pay metay tay maña kamulayki. Señor Jesucristo pasó makchuya su tilampi. A su nombre, alábalo al Señor. Tiyay kuy. Kay pindiyo ni chikpa palabra ning. Kay nata, klaro taning. Chayray kumnyuga. Kay pachaman. Liapa yang runaman, intirong mundo mang, pinya kuinita kacay kamusa. Manam liapa runata ni wawa kapting, ni hubing kapting, ni sipas kapting, anciano kapting, anciana kapting, liaki payasak nyacho. Hapar kachas pam haya kachamuanga, pero mananyam uyari sakcho. Kunang mi tiempo, Dios tabanyaku huejikiwang, Dios uyari kuasong. Waking kacirita mancha kuspang, mananya uyarita munancho, wasing mangnya ay hikuchkang. Pero chayaramong ka Dios papinya kuining, mananya wakanki, haya kachakunki, kanampita haya kachakung. Imaninantah clamar a Dios, un clamor, hermanos, haya kunay kitaytay. Pero kana imay natura kunchik, Allah justas, mana fuerza kay pakancho. Pero chayaramong ka Dios papinya kuining, runang wakas pang hayakong ka. Manam chiri pas chiri chukanga. Manam yarkay mantapas yarkay chukanga. Runa mas kanga, hermanos. Taita Dios ta, pero Dios ning chay piñakuy ni chayaramonga, anki wahanki, hapar kachanki, mananya muyaris kay kicho, alime hamukurhanki kay tutapi, kay palabra uyari na equipa, kay palabra nyuka pa hampa kuyas kay wakipa niguna. A su nombre, ring chicas cancho, a ver happy kuy, y chakidara mora, cascancho, gloria a Dios. Kaita ka kachkangi, uyarita ka uyariskanki, inyita ka inyi kurungkim, bautisa ko ita ka bautisa kurungkim, hukilayapa, fiesta chayara mo ng kamaya, hay ka fracasado ya kachkan kaipi, Santiago fracasado, chay kamaya Dios tarinierong, bakay ki pasmerano ng kamaya, fiesta mang hermano ima aniversario pasaya mo ng kamaya. Taita Dios mang hermanos wakan. Dios taita ta hermanos manyakong. Bakay kipas mirano ng kamaya. Trabajo ta huli kita tarero na ikikamaya. Pero manang biday ki kakambia kuncho. Hinayam sungoy kipega. Pingsa kuchkanki. Ay chay kipa muna inimpi. Nyawi kipas may tatahawachkan. Solamente nyawi kuna liaparuna pahawachkan kay pachata. Kay pachayata. Kay pachapitu ko ima kahkunayata. Biblia hapikus ang kay takakachkan kikuyas kalakipani. Hinayaga runa wanyuchi. Runa wanyuchi piensa. Pero hangko ng niwan kima pastor. Nyo kasi sinuchukani. Hay katak planifikasyon familiar pikachkan kichik. Nyaka hermano chique hermano ministro
hermano responsable ning manas chukay takwar makunakang imanas katakwawa manakang nyacho inusinti wawat ay katakabor takko nakachkan kichikaype wik saya kuspay pustak na diricho si kay kongki chay naruna kachkan hermanos kay pachapi kausa kuchkanko pero hina chayllaga Biblia hapikusqa kachkanku hinallaqa runa masinkunawan kihanako hinallaqa runa masinkunawan vicinunkunawan insultanako mana midikuspa rimaq caballo runa kachkan a pesar Diospa palabranta yachashkaspan a su nombre iglesia a su nombre mayraq chayna kachkan bautizado runa Evangelio runa mana midikus parima hinallaka kachkanki hermanito iglesia pega hermanita oportunidad chayaramo fiesta evangélica hermanos chay pega salta ita hallaykun danza ita hallaykun hawataga fiesta tukuron iglesia manta lluqsiron imaynataqa runa lluqsishkan chancho hina puso kutak tostiña hawapi karuna masing mantari makustiña familia mantari makustiña pastor ning mantari makustiña simiki pika kachkan chismillata brumallata chay namruna kay tiempo kausachkan chay mantam Dios papiñakuynin amuchkan imaynam kachkanki wawqipani chaynachu kawsanki mana palabra cayuya con mancho chay me cae palabra kachkan hermano predicado para todas las naciones a su nombre iglesia a su nombre wasikipega wainulata evangelio runa pawasimpi wainulla silolarnimpi wainulla animal likitaga gasio sayawanta sintara chinki kullarninta churara chinki konan baka kuna kachkan kurbatayo Evangelio runapa Evangelio runa lusi van kurrikachan alinchu redes social pera kulga kay kanunku Santiago Taroa kurunku gasio sayaw chayman hasta ministerio de alabanza pres ataques dime uno pa ministerio chaynan kay tiempo runa kausachkan chayray con Dios papiña koyne chayamuchkan uyari runa masi chaymanta escapason ay Jesús chaymanta Dios papiña koyne hamuchkan wanaku y chaymanta iglesia poder de la sangre de Cristo Jesús a su nombre iglesia a su nombre hinallaga evangelio hermanita ñañan chignico hinallaga runa masin chignico ay katachayna kachkanku hinallaga Husan saca la vuelta, hinallaga warmin engaña, kundinara, ricurirunque. Hay que tachayna causa que hay tiempo, cada yachtapin chayna kachkan hermanos. Ari chayna mantañan kanaga problema kakuchkan. Imayna ya kachkan, kay yachtapija. Umayayki cristiano, cuerpo y que kachkan ato. Walton kachkan oveja. ¿Cuántos me escuchan? Chayna bruna kachkan. Chayna bruna causa. Mundo entero. Iglesia. Chayna bruna. Causachkan. Wow, jipaniro namasi uyari kaita. Joven señorita. Hampa joven iglesia. Imagina mi hermano joven señorita. Iglesia man kurrimonki. Si lo larniquita aparicus paiki. Aparikuspa, uchu igual machakunata utilizachkanki, empleado equipe, Angelinata, Bartolata, Hayara Pamuay, Kamachikuchkanki, Sita Jurukuna equipa, Enatenga, Sita Tajurukuru, señoritapas, Riki Mana Pengako, número 80 Huico, Enatenga, Ragay Ukupi, Maipi, Ciudad Picho, Util Picho, Tupanampa, Parlachkan kunya, Chayna meruna kay tiempo kausan. Palabra de Dios. Chay mantap piñaku y Dios pakuyakuy nito kumuskannya. Hinas paga,
kulto manghamunki, jovencona, sipaskona, jajaja, jijiji. Tiempo esquinapi, al juina usigana kusamat kutichka, y chayna paskai que hipa pikachka. Mana kalchu dia kono paskai pika. Mana chukni kah pasturta, obrenuta paskai manta, chikutiwan junio ramungma, mana chuhan kona pa valor ni kichikan. Chayna joven kona kutiri. Tiempo esquinapi, chayna usigana kusang manta. Mamang manga taitang manga chaya tiempo tamrergani Dios papalaban tam uyarimuni chay mi kaya tiempo mana hermanos problema yapi kuasi picanco chay runa mana ayunako mana Dios manta sinte mana orako chay namricorero ya parona chay manta mahamuchkan piñaco y Dios taita manta a su nombre iglesia a su nombre chay mi Dios ni chikpa palabra ni Taita Dios minin, ya pachayan yahtana mi hamuchkan castigoy mi hamuchkan, ya pan mi hamu, ya payang mang mi hamunga wakay, chay mi runa wanyunga, chay ya paruna corrompida, mana kasuko, mana uyariko, Señor Jesucristo, pronto cotimuchkan, pastorpas, obreropas, diaconopas, congregacionpas, verdadero caspan, salva conga, cielo man escapanga, a su nombre. Uyale machkanke, verdadero kaspaiken, manam sutiki kachungia, cargo ikipas kachungia, pero mana verdadero kaspaikega, kai pachapi muwaganki, wayunki, pisakunki, kunan mi tiempo kaskan, arrepenti konan chikpa. A su nombre iglesia, a su nombre. Pastor Ima castigo tahamuchkan. A ver, kagaya Dios en chik palabra takawachkan chik. Hapan kachaspa, wakaspa, hayakamatik mana muyari sa kichu. Kunang ni alin kuri kamuwa. Tay kaya kay pikachkani kay na klase rona. Pero kam niwang kima, mana nyo kay mahucha pipas kanicho. Pero hucha sa pa machora ko ikuspay kiya. Corre muy Dios tay dama. A su nombre iglesia. Y me castigo hamuchkan. Por desobediencia, hamuchkan kay pachaman, manas yaku kangacho, yaku sinkakunga, y ufratis mayo, chay mayo slumpa hatun valle, chay mayo mlyoksimuchkan, nación Turquía niskan manta, chay mayuga, manam kay manta runchik saya chalachu. Chay mayo pa longitud dice 2.700 kilómetros, chay si chaki kamuchkan, es un señal que Cristo viene pronto. Chay me Dios ni palabra nin. Kainata. Job capítulo 12 y 15. Kainata nin. Disculpen, Isaías 19:5. Y las aguas del mar faltarán. El río se agotará y se secará. Taita Dios nin. Kay Nilo Mayupa. Yakun michinkaronga. Pasay pasta. Chay mayum chakironga. Piñakuy ni hamukti. Por la desobediencia. Imani kita, imani cuanta, pimanta Cristo quijaka. Job capítulo 12 y 15. Anotas paik anotak, sino ama ya, sino te imposta, déjalo. Chay pemling, mana para chimutiga, leo mi chakeronga, para kapting mi pukyukan, para chayamuting mi mayo corren, mana para kapting amanan. Para capting mi pasto verde. Pero mana kasukos kanchik mantak chay piñaco y hamuchka. Mana kanga chupara. Salmo 107:33 pemling. Mayo kunatan chaki waiho mantigrachisa. Pita saitanisca kikin taita Dios por desobediencia. Uyari iglesia, uyari runamasi. Hamping saskan que toda la vida jauka kay tao. Hinakuchan ti pas jauka kasang niskanke. Dios ninchik me piña kuchkanya. Lumpay ta korong kay mundo. A su nombre iglesia. A su nombre. Alábalo. Kunang mi tiempo de glorificar. Kunang mi tiempo Dios manjaparinapa. Taita Dios ninga yamayo chaki. Kay mantawin mancha ko'y pakaling ay kakarutan may pumpa ay karuna tayo wanyo chimpa pero ninga yaw mayo chaki kungas mayo
puramente guayco chaki kanga. Imaynata kanga, imaynata kasunchi. Pukikunata sininga, kainata nispa. A ver, Salmo 107:33. Mayukunatan chaki guayco matikrachisa. Pukikunatan chaki alpa matikrachisa. Kunan chikwasi ki pungku piyaku tatumanki. Pero manam chayaku kangachu. Chay pichikam asikunku. Uyari maskan ke vecino. Uyari maskan ke rona masikuna mai pikas paikipas. Yaku mana kating mi maskan ki yakuta. Charang mi Dios tayo yarinki. Kunang mi tiempo Dios mangasoy kamu naikipa. Imatak pasakunong kainin pawata. Mana para kanchu. Imaynata runa hermanos chay tiempo. Runa cielo ta chay rakawa. Mana puyo kanchu. May mantata puyo rikori la monga. Kay pachapilyo na agrikultor ko na. Siguro kay mukilak tapipas. Hawar ka silota. Mana puyo rikorincho. Imawantak tarpusong. Winyang kachukaya. Chay mi kay Deuteronomio. Capítulo 28. Verso 15. Kay natanin Dios pa palabra. Sichum. Señor ninchik taita Diosta. Mana kasukos paikichik. Kunang kay predikas hanta, kay willakos hanta, kay mandamientonta, kay kamachikuininta, chaynata, yata chikuinin kunapas, mana ruay, churas kay chikha, kay mana churas kay kichikpim, kay niya kay kuna, ay pamusun kichik, liapa chay kichikman, liakta pipas, chaynata, chakra pipas, niyakas hangkan kichik, kanastay kichikpas, masa pukutis kay kichikpas, artis ay kipas, niyakas hamkanga. Kunanchik tagiyo kachkanki, kunanchik sakumpi sebalay ki kachkan, kunanchik holgi ki kachkan. Palabra de Dios kay natanin, verso 18. Wawa churikipas, kusichay kipas, bakay ki kunapas, ubikay ki kunapas, chay nataktukoy animal ni kichikunapas, unya chan kunapas, niyakas hamkanga. Mana yaku kapte. Imane kita. Kuna chikpakai kirik. Aber ama para kachuchu. Imane kita imata tarmikunga. Mai man luksis kai kichikpas. Uta kuti kamu kai kichikpas. Niyakas hamkan kichik. Ya ulakta uyari. Amarumi songo kaicho, mas kay Dios ta, Dios me kaya sunke, kay tuta pusamos oranke, may pikachkanke, asoy kamoy, si Dios kaya sunke sinaptinga, si munanki kay pachape wagaita, kinatiya ko yan. Kay pachape kiranay kita. Wasilos es kay kitkunang may 26 kakutingke. Pero chayara mong kapinya ko hinaptinga mananya. Taita Dios me, imaro as kay kichik, pinyapas, niya kasung kichik, kunanchik imata pruwak mo, nyukang kani komersyante, nyukang kani imapasante ko, nyukang impresay kang, pero chay tiempo ka nyakas kang kanga, mana para kaptinga, mana mikoy kang gacho, may kalupi mana imapas kang gacho, imatatakaranti kungke, chay punchaw ka, chay tiempo chay ramunga, chay pinyakoy chay ramunga, hulihiki baleng kachukaya wauki, kunanchik bangko pi hulihiki kachka, hina tuta punchaw liam kachkay, mana Dios tayo yaris paike, hulihiki baleng kacho, imatatakarantinke, manan chay 2 soles, 5 soles, 50 soles, 100 soles, 200 solesta, mikong kicho, manan chay kasaksa chisong kicho, manan baleng kacho, mana para kapting ima may koy mewinyang na. Mana para kapting ima ta pastukang na. Mana para kapting ima ta may kusong. Yaku ang may vida. Mana yaku kapting ima na maruna kausang na. Siya kisong meruna. Diyos papinya ko ini may kamutskan niya. Hay kata, chay matayok tikoy tamunas kang kichiki. A su nombre, iglesia. A su nombre. Mana miyang kachukay pitiyay kutskanki. Ham prepara kong iglesia, hinaptinga, tayo me preparat kasong kay tuta, kunay kamong hinaptinga, lupti chiwasumbe, hermanos chay wakay laki mantaga,
Chay Dios pa palabra ni mana bruna tanta yawanchu causan, sino Dios pa si mi manta le apañan los cibos palabra vanme. A su nombre, iglesia. A ver, takayakuiki. Gracias, Taitai. Dios pa kay palabra ni pero manesinga. Mana yar kay mata chukasunchik. Bendito Dios. Chay para mana capting hermanos. Y chacay pe jamana que sufrirán chicas. Porque una chaque cuita hayaiku. Uk distrito hermano kachkarjani ayunupe. Hinapting meniwan. Pastor. Kananga mayo kamanam uray manya chukuriska. Kananga mayo huichay man mi kuriskan. Nifting mi aber risa imay natakchay mayo ka. Huichang mga kuring gaga. Upakadang mang meriki mayo ka kuring nispay. Siyastong pirini hinapting ka hermanos. Chay mayo ka hasta uray. Wak pantaro mahinachayas ka. Pero hermanos chay mana niya para kan hinapting. Pukiulado chay natin. 5 metros chay neta niya hamuch kasaka. Chay takawas pang muruna kunawahan. Mana yaku kapting, mana para kapting, hasta mana ayo nakpas, mana ibang sino kakpas, uno kukunati ayo napting, taku kamo, para chayaramuting, mana niya ayo na itapas mo ng chulyakta, mana niya hermanos manya kuyari itapas mo na niya, kulto nga pa participan niya chu, kaya Diyos kay tutan niya sumki, Diyos mangasukui kayo, may kuyari machkanki, kaya kapalabra di Diyos mi, manang kaya ka ima kwintucho, Taita Dios, hermanos, por su misericordia. Cascagra, Dios, para bendiciones. Hay cantar, hermanos, gloria a Dios, Dios. A su nombre. A su nombre. Alábalo al Señor. Caname orgullo su cascan que paca y kiwa. Chakra y kiwa. Chakra sapavarmi. Chakra saparuna. Hermano, José kita usu chkanki. Tal vez hampa chakra y que jato. Niskanki, nyuka pa chakra yaipi. Nispaiki. Mana chakra ki bareng kacu lima pahpas. Mana tami hapat salpay ka Dios pa. Mana para kaptin ka manam. Gana diro kun hay ka animal tatak perdero. Chay tiempo kachkarhan autoridad provincial pe. Hinapinchayra kaya mua. Pastor León, primisa tam hurane. Mana chupang ayat munawa. Niwa. Iman yung wanyos ayat munasa. Ni ano ko pas munanchi. Chayra Dios tayo apa mo primisa ko itamuna. Dios mo apa mo itamuna. Pero mana ima paskancho, hao kakaku, pasto paskaku, para paskaku, pita apa mo itamunan taita Dios, ni pi apa mo itamunancho, chay pira mo na chimoa. Así que taita Dios chasquerón seguramente ni chay wanyos alpaca kunata, wanyos hayama kunata. Siguro na ya pas mula nicho, minate taita Dios peor siki. Apronto apakam, cumplido. Dios papinya ko ini mehanuchka. Dios parlabia ko ini mehanuchka. Taita Dios mening Isaías capítulo 44 27. Nyugam hatum lamal hujata chakinampa kamachisa. Kalpang mayo kunatan chakechisa. Hampachu ya kuiki kuna ya kumanta michana kunchikao. Kaipe kamana talvis yakta kuna pemia ku falta chkanya. Kaipe kachka suficiente. Yakuga. Chayaku saksa itu na koy kunki. Ni Dios ta kayo yang kichu. Mana lein kichu palabrata. Pero pucha mi yaku mantawahanki. Silo takhawanki. Icha gobierno ta solicitanki. Yaka icha Virgen Maria chu apara chibocho. Kikin Dios kamachinga. Lama al hunja chakinapa. Hay kataklima yakta tarinki. Chay machu lama al hunja kakut. Chay tas ninga yao may. Chay yao hunja. Chaki ninga inapting si chaki kungha. Wiksay ki pasyakin kam chay piriki. Manabia kuliachu. Ima ya kuwanta kausanki. Runa masikun. Kanang hau kapunyo kuchkanki. Pakariniti prendi kung Diyos kamay kachinga. Manang pilay kinupsing achu. Yang kapang mikanga reservorio ko na. Pukyo ko na chakirong ka. Taita Diyos kamay kachinga. Manang ni ima kang achu. Kunang may oportunidad. Kunang may kachkakora. Salvasyong ay paro ng chikpaka. Hay kata hermano Lutpi, Sodoma Gomorra, chay pasakita kang kawalanki, liranki. Chay pimeruna mana Dios kasukuy pi kausar ka mana Dios niyo, ídolo yo kuna, pay kuna pa imanya pa Dios ni carga, pero verdadero Dios taga, mana servikuy tamuna alhachu. Chay manta taita Dios papinya kuy ni chayarga, chay laktama advertencia chayarga, yaw Sodoma Gomorra wanakoy tamuna alhachu.
rebelde una carga, rebelde va mi carga, chay llaqtapim totalmente corrompicorurga, chay mi Dios taitaman chay arurga, inaptimi Dios piñacurga chay llaqtapa, y chaynam kunan tiempupas, Dios taitanchik piñacuynin chayamungaña. Kamakuyaruan gamnichkanki, salva kurusa gamnichkanki. Wakas pamanya kutik hermanos Dios me fukinya chukunan mi usikita chakchua. A su nombre iglesia. A su nombre. Pero verdadero cristianota, Dios servico con una taga, luta jor ka familia antawa, ángel con la jamuspa. Chay nam hamtapas, chay wakay yaki mataga, jor kusunki, mananyam kaipi sufrin ay que pacho, churentaga, verdadero churentaga, jor kukunghanya. Allí jamo kurhanki, servico, taita diosta, son comanta, kusikuiba, a su nombre. A su nombre. Taita Dios mi cae natanin. Cae Deuteronomio capítulo 28, 23. Silo con Amanda, mananya para mustinme. Ay paiki chikpas pasa y pa, tatakrayarunga. Taita Dios me, para parantipe, yuto ay pataban, ajutaña para chimunga, pasa y pasta, chincana y kichikama. Yuto ay pa shemu, agunya shemu. Iglesia pero dorula, may pipas kaparincho. Chay mo tingwakan, pero manas uyari sung dinacho. Runa masi uyari ko. Manalak chay piña ko chay skate. Taita Dios makuteri ko. Palabra di mapayasung ka tiempo. Manalak chay sasacha ko wakay chay amas kapte. Kapas kampa kusikoy paskaya. Abis chay ala mucho si estumpi. Chay watapita kusichar. Ayenta. Hipatanya tapak khasa ay paramu, ilada ay paramu, khasa kaskampiga, yakis hachay pero napuri. Altura piwanyo kung yaw alpaka ko naman ang iskaylacho. Pichachunka, pacha, total, fiesta magrispa, invitay ko ang chay puna mahina tigrini, tukuy way ko tulyo kakuska. Kahit ang sikinyo ka mamuna chimuan aw, lispay nini. Chay chikwanyo ti Dios mga apamoy tamunara. Chay nam kuna ano yo baka yayda pastay tay mana apamuray ki churiki. Bakay kwanyo ro puntay ki. Kamganiskan yaw. Chay sa chakoy pak chay na chaki mikoy tawara ko. Abas tataki ko sunchi. Chunyo ta hunyo ko sunchi. Sara ta hunyo ko sunchi. Talbis Kangala kuturu chay kit, wan kabel kaman loksel mo yapayang, puntay kit mikukurong hamtaw. Abas nikipos ay pangacho. Imachak imiku inikipos ay pangacho. Kan iskaparon ki siguro. Respetaron ka siguro. Yarga ka kay payok mi. Pachay ki mantak imay na paskawang. Yarga ka kay payok mi. Imani kita kanatay ta Dios. Papay chay, sasakoy mandak ay kichiwan kiniyok. Amen. Ay kataka ay kichiwan chay mataluk ti kuchuan kumulut. Sudo magumulatan nila. Nina para chay mo. Liya paruna. Uspayas katukur. Imay na tanyukan chika sukman ayak kapi. Chay animal ko na wakang ka. Chay pichay lakwar mi ko nakaparin, kawawa ko nakaparin, ayaw ko na ayawang ka, manamig ko'y kaping. Chay pi mundo asna rin na. Hay katangis ka pa ko'y tamunas kansi. Abel makikisito ka rin, chikis ka pa ko na. Gloria a Dios. De repente hamulan ka aling hamukur kanki. Icha reconcilia ko kay tamunas kanki. Icha musok ang amulan aling lukti ka namun ki. Kanang kachkan tiempo de gracia. Kachkan namin kuyakoy. Taita Dios hermanos hayasunki. Aling pang mi pusamos oranki. Manam kikilay ki chamoranki. Espiritu Santo pusamos oranki. Hatarichi kabel, hatarichi. Gloria a Dios, aleluya. Hatari, hatari. Bendito Dios. Acompañaban aquí, papá. Quichua pitaquina. Gloria a Jesucristo. A ver, imay na takachkanki. Imay na takaw sa kuchkanki, papá. Luptita mo nang chichubanacho. Kachkang macho na ibal. Kurri mo papi. Dios tayo tang kaya sunki.
a través kay simita kama. Rico sila ko kachkawacho. Kachkawacho. Mana chupipas aceptaba. Bendito Dios. Hanku nakamana chupa nakichiki. Dios manta perdón maña cuita. Imenet causa chanki. Imenet takal wasikiti. Mana ya kima wayo ya paskan. Mana chu ima huchaya paskan. Mana chu luya kuya paskan. Corremos mamá, corremos. Gloria a Jesús. Valiente con la palma Dios para reino. Aleluya. Y mata masuyanki. Para mana chaya monantara suicha, puku chaki nantara suyasu. Corre camo y mamá, Dios cae pecasca, Señor echa Jesucristo. Aleluya. Hatari, ama heya coicho. Ama la suyasuncho Dios papiña coineta. Cascara misericordia. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Mana chukai la mantaja. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Mana chukukcha ya junyo na koy español anti Dios ni makaparichwa. Papay chay tiempo pa kamamu. Tay di hawanki chay tiempo mantaja papayuk ti chiwanki. Makite thongari chay kaskani ni spike. Pero ama yakina ya titiyang palisayang kita kuichu. Bendito Dios Jesús. Hay kata feliwa ama ya tay piña kulay chunispa. Chica ya tay piña kunispa. Runa rebelde. Ina sayas kay China. Dios nga kawas kasunod. Amaya tay piña kulay chu. Amaya Dios la sabia kulay chu. Manakasuko churilay ki. Rebelde son kawawalay. Ni Señor Amaya tay piña kulay chu. Amaya Dios la sabia kulay chu. Manakasuko churilay ki. Rebelde son la duhiki mata may tatakarisa ayay kimanta himata krisa hamyaman me asoy kamoy ki hamyaman me asoy kamoy ki Dios nilay kaspa mikochiwanki taytalay kaspa pachachiwanki manakasuko churilay kita rebelde suko wawalay kita taytalay kaspa mikuchiwanki bisnilay kaspa pachachiwanki manakasuko churilay kita rebelde suko wawalay kita kunang isimpo kaska wakas paiki manyagunay kita Dios pakuya ko ni kangacho. Manang kangacho misericordia. Maya tay piña kulay chu. Maya Dios lay sabia kulay chu. Manasimiki kasula saywa. Manasimiki kuyari saywa. Ladoy kimanta may tatakarisa. Kaya'y kimanta Pimanta kalisa, hamyaman me asoy kamoy ki, hamyaman me asoy kamoy. May tatakay kalisa riwa, pimanta kapaliwa. Solo Dios yan chiki mi hermanos, solo pa ella mi hermano kay Pikachu. Taytalay mikochiwanki bisnilay pachachiwanki manakasuko churilay kita rebelde suko wawalay kaya may kuchiko hermano bisnilay mikochiwanki taytalay pachachiwanki manakasuko churilay kita rebelde suko
Dios, aleluya. Y según vos cachcaba, corre mi papá, Padre Jesucristo cachca, doctor de los doctores, médico de los médicos, abrejamos y curricamos, escapamos, aleluya, bendito Dios. Kay Dios palyata imay nataktari kong ki may pita ko syururante Dios pa kuya kuinita imataruas pa'y kita Dios takadikarorante kuyas kay Dios palyata imay nataktari kong ki may pita ko syururante Dios pa kuya kuinita y mataruras pa'y kita Dios takadikarorante y matakaw sa karga siya'y nadurusong ko kanay kipa may pita punta kuya kuy kaska punta taga wakas pasirbi kurganke wakas palabarganke y matakaw sa karo may pita diharong ki punta kuya kuyta Apocalipsis 2:4 ni kuya wachikay nata Apocalipsis 2:4 ni kuya wachikay nata kuya kung dikas kay kipi kutrayay kipi kamuli kuya kung dikas kay kipi kutrayay kipi kamuli Apocalipsis 2:4 ni kuya wachikay nata kuya kung dikas kay kipi kutrayay kipi kamuli kuya kung dikas kay kipi kutrayay kipi kamuli Señor may hamot ka hampa kontray kipis rebelde kas kay kimanta manawan ako kas kay kimanta kunang yatay tayo tani perdonay kuya papayis pa Santo, Santo eres Jesús Iglesia hay que papá y cae picas ka kami prepara y papá tukoy manalingan takorkoy bendito Dios Jesús may picas ka que kampas uyari maskanki kung walas pa'y que Dios takanyakoy Dios mawiyakoy Dios ka perdonay ko sungkim kaskarami oportunidad escapar una equipa salvación tener una equipa Oh Santo Jesús Aleluya Misericordia Padre Bendito Dios Kay bigas ka dito Papa Hindi naman pa presencia kita Papapuriligin kay bigas ka Papa Puntay ko Señor Bendito Dios Jesucristo Aleluya Gracias Señor, gracias Padre. Ay katakan reconcilia ko kawak makichay kito hukarig. Hay dos, a ver hermanos, ayúdenme, hermano Pastor Francisco. Mati papay kasi. A ver, reconcilia ko. Aleluya, kahit hermano chico na kasi. Kunin kami Papa. Bendito Dios, aleluya. De repente karong lapas hamur. De repente fistalia niya mga chayarang. Hukalichay ko ya pamantaw. Kahit pikas ka hermano chico hukalich ka. Bendiyan na pa'y ko. Gloria a Dios Jesús. Aleluya Jesucristo. Bendito Dios Jesús. Señor mawiyak ko. Kahit lalo ikipikas ka Señor. Aleluya. Imay na kang kawaway kikuna. Imatada, me cuchiquiman, me cuicape. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Aleluya, Cristo Jesús. Aleluya, bendito Dios, taita chiquim, hermanos, saluda chiquim. Señor de Jesucristo, es doctor de los doctores, aleluya.
Señor, papá, han papá, amor, han que sano ya chica mi Señor. Ya la pai y Padre. Aleluya, Cristo Jesús. Bendito Dios Jesús. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya, Cristo Jesús. Ora qui, papá, ora qui. Ora qui. Bendito Dios Jesucristo, gracias Dios Todopoderoso. Aleluya, aleluya, Jesús. Makita suya chkawak, reconcilia con maricano. Gloria a Dios. Ya la paga mi siervo. Corre, papá. Necesitamos canchuaco. Aleluya. Corre, papá. Matarich. Bendito Dios. Pastor Elmer, corre con mi papá. Gloria a Dios. Kaikan chicle pusamur na kai churi kunata. Kai pipali chikuna kachka. Lalu kita kachkan bukhari. Aleluya, Jesús. Anga pipa hawaku Dios namanya. Gloria a Jesús. Aleluya. Bendito Dios de la gloria. Ya la paiku, papá, ya la paiku. Bendito Dios Jesucristo en misericordia, Padre. Aleluya, Jesús. Gloria a Jesús. Bendito Dios Jesús. Aleluya, poderoso Dios Jesucristo. Gloria, aleluya, Jesús. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Icha, primera vez amo con kachkan. Primera vez amo con makichay que tocaré kamwa. Primera vez amo con. Mai pikachkan que primera vez amo con. Sea valiente, hermanos. Manas por primera vez amo con. Gloria a Dios. Icha chayra amo con hamor ganki. Taita Dios karena tú necesitas un. Ya no puedo ikimanme oración wa. Gloria a Jesús, aleluya. Mi papá y mamá, ¿has venido por la primera vez? Mami, ¿has venido que te hayas caído? ¿Dónde te hacía la mua? Taita Dios fui a su. Gloria a Jesús. Aleluya. Ah, papá, ahora sí, valiente, dale. Ven, papá. Un valiente. Gloria a Dios, hermano Francisco. Padre bueno, Jesucristo. Papá, ya la paique. Que valiente, Jari. Aleluya. En los caminos de Dios. Wakta pasaka mucha. Valientes mujeres. Para los valientes, vida eterna. Corre, muy mamá. Aleluya. Cae la lucha. Cae, papá. Ahora sí, cae, mamá. Bendito Dios Jesús. Gracias. Aleluya. Con Nicolás, mamá. Bendito Dios de la gloria Jesús. Mañana. Dios está en la voluntad y te vas. Hermano Hermes. Papá. Gloria a Dios. Bendito Dios de la gloria Jesucristo. Cascan mara. Chichaychay. Cascaba papá. Mamá. Joven, señorita. Oportunidad de cachuta. Gloria a Jesús. Aleluya, aleluya, Jesús. Así como gloria a Jesús. Aleluya, por la gloria a Jesús. Así como iman nasamay kistaki así como iman nasamay kistaki alabay kuita munaso Señor ay me kayaso
Salabay kuitamo nasongke Asoy kamerong naman Imanat ka ay khiskake Uryay me kaya songke Salabay kuitamo nasongke Imanas ka ay khiskake Asoy kamerong naman Aleluya, Jesús. Taita Dios kakayasong isalabay ko ita muna sa Panginoon. Bendito Dios de la gloria. Kasang mga sanging valiente wan mi pekariti. Kay pingkas kami kay tagay ni napa. Gloria, Jesús. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Gracias, Señor, por esta noche, por esta oportunidad, por este espacio, Padre. Aleluya, Jesús. Ha sido predicado tu palabra, Señor, en este pueblo de Muki. Bendito Dios de la gloria, Jesús. Gracias, Taitayay. Gracias, Jesús. A ver, maquichik tajogaricos. Aleluya, Jesús. Vamos a glorificar. A la gloria del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. A ver, reconcilia con Kaihina punta chayapi, sayakuch. A ver, nueva alma, gloria a Dios. Kai punta chayapi, sayakuch. Hinas pokalau chaman, putericos. A ver, reconcilia con una piscailau, sayakuch. Ahora sí, gloria a Dios. Hay que atascusi con kichikuyas que ocupan. La fiesta no es en vano. Mana fiesta kayangacho. Acá hay tus almas nuevas. Amén. Hay fiesta en la gloria de Dios. Gloria a Dios. A su nombre, iglesia. A su nombre. Hay que abrazar y escuchar. Bendito Dios Jesús. Andi baik ya. May manta takay hermano chikamar. Tapi kurang Hina kay pigak. Gloria a Dios. May manta kumriga. May takumriga, may manta. Pastor. Nuevo, es nuevo. Kurik kay papay. Ubi ka. Saya era mo papa. Hang manta ka nang dipinding ka. Gloria a Jesús. Aleluya. Reconcilia ko kuna kay nakaita. Banda wancho. May lata. A ver, alabanza tapanda con a ver, una fiesta hay que hacer. Gloria a Dios. Hermano y con a ver. Una alabanza, a ver, papá. Hermano, está quejamos un hermano. Hermana, mamá. Mana, Ya no puede coger, a ver, alabanza, mamá. Banda, mamá. mana Mariluz. Hermano, Mariluz. Mariluz. Ahora sí. A ver. Para abrazar, pero. Gloria a Dios. Alegremente estoy cantando, vamos a alabar al Señor. Gloria a Dios. Fiesta en esta noche. Gloria a Dios, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Hay fiesta en los cielos cuando un pecador se arrepiente. Gloria a Dios, aleluya. Santo es el Señor.
Gloria a Dios. A su nombre. Y a su nombre. Y a su nombre. Gloria a Dios. Amén. Gracias. Cuando un alma se arrepiente, hay fiesta en los cielos, dice la palabra. Y nosotros también nos gozamos porque encontramos un nuevo hermano más en Cristo Jesús. Amén. Muchísimas gracias, hermanos. Los que somos testigos de esta entrega, hermanos, hay que orar por estas almas. Es necesario, hermanos, que nosotros como hermanos en Cristo oremos por ellos. Amén. Entonces, hermanos, ahora sí vamos a pasar a entregar nuestras ofrendas. Amén. Vamos a suplicar a nuestros hermanos que pasen a su asiento, por favor. Dios me los bendiga a cada uno de ustedes. A los que se han reconciliado y a los que se han entregado, son nuevas almas en el Señor. Son criaturas que han nacido. Entonces las criaturas necesitan un buen alimento. Amén. Entonces vamos a pasar a entregar nuestras